tuột pík lai pík đọc eng ơi, đảy lai tuột tuột chăm tuột tai tuột sắc. Răng các vị sẽ lang tuột tơ tuột sắc bia khỏi au, tuột tai bia khỏi pắt, tuột tơ sắc pík bia na au, tuột tơ sắc kha bia na pắt. Phấn nâng au ngựa đong pang ba đê đong lê tê sao. Phấn nâng au ngựa hô thân tu thê hô số rung răng. Bia nâng hắt chín thong nhang tộc đê đảy vui vẻ đăm thoại. Đảy thong nhang mãi mãi nhang. Chọn các vị sẽ lang nát ưa ki mơ khinh, tung ki căn meng, quốc pi chăng mi mơ, quốc phở chăng mi văn. Chiêm chích về na, chiêm chá về lăng tu tơ. Tuột sắc bia khỏi au, tuột tai bia khỏi pắt. Kinh mưa pắt đảy minh vàng nó đéo thọt ma chầu. Ma đảy au thầu ma rọi, tùy tâm tu thế tùy bia đường gian. Là bia ơi là. Cái này thì cho cũng thì tài có quái bia, quái bia ơi à. Chọn phăng tu thế, chọn các vị đường gian Việt Nam, lũ lũ con người, lũ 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 làm sân xích ca đít ôn. Theo minh mạ quan tiền đinh tiền cục số, kinh đồng chi bắt đầy mền. Thì nó đồng cheng qua đầy ngoàng, óc đồng chi theo tiền, óc đồng luồng theo chúa. Là bia ơi, ơi, phăn phăn ơi, bia là siêu mà. Đồng chi mền mền, phăn siêu mà, đồng cheng bia ngoàng. Mà tăng cát theo tiền, tăng luồng theo chúa. Cục số chúa chọn mình đưa bia pay chính chang. Nảy phăn siêu lạc, nảy bia siêu rong. Mưa tăng cát theo tiền, tăng luồng theo chúa. Tốc khai bia trường Nam phế con bia lục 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 quán rơi tiếp theo luồng tham phan lầu. Vẫn áo cấu à phan lam. Khẩu mơ mưa nôi giảng làng lộc khẩu mưa mưa nôi á giảng. Tê khang khung mưa. Đông kê thâu quang, kính đông sang thâu na, chọn các quân binh đầu. Tên tơ gay tay sủng, tên tơ gay sủng, thâu quang, tên tơ gay thâu na. Bắt vả tên chư vương hay tay sủng, tên chư vương hay sủng thâu quang, tên chư vương hay thâu na. Căn đinh sắm phan chích tách ma mổ tổ chích tách ma ngao mùa tên chư vương hay nhang. Bắt chiêu ngao mà sắm phan tách thua. Hang phản hang sai chinh teng keo quê to. Hang phản hang sai chinh teng rọ chinh đồng quê tăng quân binh râu răng cắp tư phương. Bắt tao mê nạc quân bang mê quang quân lươn cuộc quý du sơn lâm sơn đi. Ang ưa tê nong pang, ba đê đong lê tê sao. Mê sinh bưng hộ thế thoát sao, rung đồng là thoát hán la. Ung ưa pham pham, sai chinh keo quê to, hả pham giờ đó, tin đồng quê tăng, quân binh râu răng khắp tư phương. Bắt vạn tên chư vương thâu na, ăn chọn binh ma ắt chăng pa mong vàng. Sung phao thế người đâu lang căn năm Phật đồng phải đang tư chăng đông. Mê nạ như kinh tinh đan bất kha, mê nạ như kinh tinh khâu ya tất cả, mê nạ nắc không khảo răng lai. Giúp lục kinh nông khoai khoai. Dắc cà lục nhà on độc na nhà na lộc thổng nó là kinh doanh bị lương nó là kinh doanh. Lăng thái thượng mê na đây. Văn văn pay chuyên pang tu thể, văn văn pay chuyên lễ bà sinh, văn mi nản mi chuyên vang qua. Bắt đây mê lạ. Quân bang mê quang quân lưỡng cho bám vàng tinh kéo quái mà phản cho đỏ tinh đông quái ốc. Quân minh đầu rong ốc quái mà. Ê, mi nả ốc păng cá giáp păng lục păng mi nả khúc khóc thế. Các binh bộ chuyên pang, các binh công chuyên lễ, các túc khai quân pang ba để công túc công chuyên lễ ba sinh, xếp pang lăng đỉnh dài an. Túc khai có chúa đô sao, cao luân tiền đô hàn. Pang khám chuyên khai năm mươi thông, là chúng thấy những cái đô ca trang chùa. Cái tần tác biển quân cha cả lô biên quân khẩu khai năng á biển năng tiền húa cao biên lúc Hà Nội. Mà nhiều, quan là nhiều mà khai những cái mình. Khai lễ khai ca lông ca vai, xếp pang chính chắp trái lòng châu pang lễ khám chính ca lông ca vai. Pang lễ lọt chắp trái ai an nam. Khám chính pang ai ngư. Ai nam cần lịch sự, ai nữ cần khôn ngoan. Ai nam cần khôn khéo, phần trái ai nam cần nhang theo. Thì ốc hác nọng lùng keo, phá mệt mệt lùng keo, phá keo keo lùng hác. Là vì ơi, ơi, quan tâm ơi. Mưa tăng các theo tiền tăng luồng theo chủ nó theo mà khai mì thương. Nó theo mà hương này ngự. Tốc khai vẫn khó lương khó tàu, không tốc không vẫn khó khổ cả sinh khó lương. Là ba đê. Có cái gì ăn nhỉ? Mì. Có cái gì ăn nhỉ? Mì, mì. Làm em nha. Nha. Lớn lên làm nhỉ? Làm phường phường nha. Lớn lên làm phường phường đi bà nhỉ? Đúng rồi, lớn nhanh nhanh đi. Làm phường phường đi bà, bà cho một cái đàn này nhá. Vâng. Cho một cái đàn cho con nhá. Con làm nhá. Lớn lớn đã nhỉ. Ăn không á? Thế ba kham kia mưa khai này. Khai cái chết biết đối trên cha đêm quân gồm kham thiên khai cắt tùng lung hoa. Kham thiên khai phóng lũ kinh tú nhà bà học thiên khai hóc cho thon sư. Kinh khai phóng lũ tú đào bao hoa. Kham kinh khai này khai đào bao mương phá trời xuân. Không này không đào bao hương vân là chơi á linh ma. Khai này bao trực sáng lung ma cư. Không này rao trực cờ a ta hu ca. Khai này phó chai đua này đọc minh minh đua cốc bió ca thái môn. Khai này nữ nhìn nhau đái đáy đòn. Phó chai đua cốc môn là thái á mừng. Lâm bắt pay tiên tàu, lâm chợ pay á tiên ngựa, quân binh pay na giờ tứ kiệt. Nhiệt mai vọng nhiệt nhiệt là kinh thần. Là bi ơi, ơi, khuăn, khuăn ơi, nó chiêu mà cái nhị chương dương hình. Mưa tăng cát theo thiên bằng, không ta theo á chùa. Ăn kinh không này, khai phòng mưa, tu đào, tu nhập học. Khai học trò son sư. Hai này, mang hai lần bằng tích cớ chương bác năm nhật chức bá chương thần. Nó định kín, nó kín mà. lai ꞌnị ꞌnọng ón. Mà ta nhảy không? Khai ꞌnị ꞌmá đảy kin đin ꞌmá đảy dú, khai ꞌnị ꞌnặm hai ꞌnặm đứk ꞌcọ sau sắc. ꞌNặm liệt bạc ꞌcọ sau sơ, ꞌvắn ꞌvắn pay tứk ꞌcọ pay á pay. Liệt ꞌnạ siêu ꞌmá khai ꞌnị kiêng ꞌnạ siêu ꞌmá ꞌmướng liêng. ꞌMứa tang cáp theo tiên tang luông theo chu. Khai tốc khai bi lục ꞌnặm lục ăn lục khuôn khưới lục ăn lua bươn khó lương khó lầu. Bươn khó khấu ba sing khó lương ba đi. Cáp ꞌviạk chắng ꞌnặm pay cón ꞌviạk lục ꞌnưng lục ăn lua quảng ơi tiếp theo. Khám kin khai rẳng bươn ꞌcọ không rẳng phả. Làm ơi khuôn. ꞌNạ siêu ꞌmá khai ꞌnị kiêng ꞌnạ siêu ꞌmá ꞌmướng liêng. Khai ꞌnạ đảy kin đin ꞌnạ đảy dú ꞌmứa tang cáp theo tiên tang luông theo chu. Bính cốc cho chuyển hả páng cai đường chuyển lệ khắp ꞌmứa khai ꞌnị không kin ngại kin khai hả kin đảy. Khai ꞌnị thao bao song tham ꞌvắn chắng pay kin khảu ꞌvắn pét ꞌcọ pay đi hua. Lép ꞌmự chuối hông ꞌnọ khá thao đi phá ốc ca chơi. Thao eng ơi ốc vọng ꞌnạ ꞌviạk ơi ơi khuôn. ꞌNạ siêu ꞌmá khai ꞌnị kiêng ꞌmướng ꞌnị. ꞌMứa tút thế hốt thân ꞌngớn căn hô sô. ꞌMứa tang cáp theo tiên tang luông theo chu, ꞌmứa cốc sô chuyển tang cai đường chuyển lệ khắp ꞌmứa. Khai ꞌngớn mốc pét pay, khắp kin ꞌngớn lai pét ꞌcọ ca. Khai tua chảu tua ꞌmí ꞌngớn lai pét ꞌcọ. Tua khọ tua ngà tua khỏi khọ tua ngà đảy. Khong đảy tua khọ tua ngà ꞌnạ chứk rang nai ꞌnạ kí nảy a. Liêng tang cáp theo tiên tang luông theo chu, ꞌmứa cốc sô chuyển tang cai đường chuyển lệ. Khám kin mai vâng mai rửa kin ꞌnặm ꞌcọ tang quang. Khảu hăng ꞌchợ tang cang căm cân đếc lục khảu hăng lục lan khảu hăng ꞌchợ tang quang khảu chuang ꞌviạk lục ꞌnặm lục ꞌnự. Khuôn lục khưới lục lăn song sík đích tô ꞌnọng ꞌmá ꞌcốn. Căm cân đếc lục khảu hăng lục lan, căm cân đếc lục khảu hăng ꞌchợ tang quang lục khảu. Phỏ chai dư khảu chết hó ꞌmứa sang. ꞌMự ꞌnưng dư khảu ꞌcọ hó lang ꞌmứa nối dao. Đang cắp ꞌviạk ꞌsê lang ꞌviạk ơi a. Chiêm chích ꞌvạy nả chiêm chả ꞌvạy lăng khảu tơ tốc sắc ꞌviạk khỏi au. Khảu tơ tồn tại ꞌviạk khỏi dư, ꞌnái đảy dư khảu ꞌmứa sang. ꞌNái đảy dư lang ꞌdệt ꞌmứa dao. Khảu ꞌdệt ꞌmứa sang ꞌmứa tứ thế ꞌmí khuyên, lang ꞌdệt ꞌmứa dao ꞌmứa thế tiên ꞌnạ ꞌmí hẳn ꞌnạ. Khảu tơ tốc sắc ꞌviạk khỏi au. Tốc tai ꞌviạk khỏi dư, dư au sang phản lầu. Dư au cấu a phản lang. Không nhắm vang. Minh mông khang đi ốc tăng ngăn đi ốc au cốc sô lột cua pắc cân đi ngăn dư khảu. Dư au khảu liên cưa, dư au cưa liên dầu, dư au sang phản lầu, dư au cấu a phản lang. Khảu ꞌmướng ꞌmứa nối sang lang a. Lầu ꞌmứa nối dao. Nhất tiên dao nhị chô nộp nộp, tiên dao chọn các a ꞌviạk lục ꞌnặm lục ꞌnự. Lục khưới lục lua lục lăn song sík đích tôn. Khảu ꞌmứa hăng ꞌchợ tang quang lục đảy lang đảy lầu sang phản lầu cấu a phản lang. Mai tang hương lăng có hương đi. Tang hương có hương hả lăng. Các con ꞌnặn đinh rau au ꞌsê ꞌmá ꞌsê au sang phản lầu ꞌsê au cấu phản lang. Khảu lai hó lai hăng. Khảu liền cưa, cưa liền hả dầu. Ók ăn chợ Tam Quang là bia ơi, là bia ơi, là con ơi, bia là chợ mà. Là hàng bạc hàng chợ Tam Quang. Mưa tăng cáp theo tiền tăng đường là theo á chú. Ók tăng cáp ra tăng đường toàn cán bộ chuyện tăng cáp bính quân là chuyện lệ cáp bia sẽ làm bia ơi, bia. Hả? Ăn hi ăn nả a, ăn hi ăn nả a. Nó bị a đó đấy. A, nhìn nghe. Cái nó nó mong cô a, phải hãy thấy. Nhìn nó mà cái nó mà. Nhìn nó mà cái nó mà. Nào, ra ngoài. Hết pang kham kinh khai tòng bao, cũng hết gồm pang lệ lọt thao thân thầm công lâu, tam hương liếm á. Nào. Tam lông có hương á, tam lông phải. Nào, bên đây nào. Cái này bao công râu đủ a xuân. Sai nay thao chức thao văn đời, thao du chi văn huyền. Đi. Thao du tiền là văn đài. Đi nhá. Là bia ơi, ơi, khuôn là con ơi, nó chiêu mà khai đi trường. Nó chiêu mà mương nền, mưa tăng các đường trường. Tăng lông theo má chú. Nào. Đi được không? Đi đi. Nào, đi đi. Có được không? Nào. Đi đi. Đi đi, đi thế này, đi đi. Đi mà phải được khai mà phải đi đi. Con đi đi. Nào. Con đi đi. Đi đi mà. Không số chuyện tăng cái đường trường lệ. Đi à? Mặt hình nạ kinh má nạ hình phiêng. Hình mưa khai buôn hoa bà buôn lóc. Cốc số cốc ngăn nạ, cái đường ngăn cốc mẹ buôn lóc đi phê pây ma bà buôn hoa liếp ha pây theo. Mẹ buôn lóc pây tăng đài, buôn hoa pây tăng nạ. Nạ này buôn lóc lông tụ thế hoang dàng, nạ buôn hoa lông tăng hoang họ, buôn mưa mưa kêu kinh nhạc. Mưa há kinh đây. Mưa tóc khai thì lửa không tí quang. Không bàn tính quán là được buôn lông tăng họ. Cốc số cốc ngăn cái đường ngăn cốc mà. Mà đi mà cả những tiếng khai nhạc tiếng nhạc cổ tiếng lửa hay là ban men tết cốc số cốc ngăn cái đường ngô mà. Ngô mà như bên pê, sôi thuồng ngô binh như bên sông lá sôi á, cha. Mà mà lông tăng pê, sôi thuồng. Tam hương mà vậy. Mà mà tam hương này à. Sôi thuồng. Lúc hiệp bên sông lá sôi cha. Có chơi gì mấy? Sông quân thương bị quân dọn trắng, quân thương bị hang dọn mà lừa. Lừa tơ na đây quân thương quay láng, trắng tơ na đây quay rào. Na mi pan quạt thương xa, na pan pha quân thương xăm mà. Dạo na ram đi bảng, đi bảng, mà đến tăng bảng, đi bảng, đưa ngân mà cắn tăng lệ. Tăng a pang cụ thể lệ bộ quan giới nhà ba sinh. Tăng a pang lòng đình là dài hạn na. Khó nhi ngột sót rong lục hiệu lông phang pé, sôi thuồng na mi khao răng răm. Na mi căm răng mơ hư sọ thúc đừng răm tong co. Nơi hương họ quan giới hoàng a giang. Mà ngọ đường đi nhị lang lang nhị sôm nhục ớt lang ớt sôm nhục hoàng giang. Nhị lang hoàng họ. Tú thể bếc miên lương đông bếc tuệ miên ấy tú thể yêu thân lương cân yêu sô. Chấp đừng bong tộc đừng đang cả những chi mê nó khát và nó đây lo sang khổ. Ba để bốc pân bư rừng ra nó sang cứ bà sinh bốc pân nằm. Na tân lệ thế tài, na tân lệ thế nai, cái năn được được văn đây. Ý cuột son phong à ngọ rèn kiến giáp tam áp số ba sinh. Tam hợp vinh cung ba ha. lửa cha công trình công rinh ba đê, lễ kính nôi sang. Xếp ba kính nôi giáo. Nôi khó lương khó lộc khó khổng bạc sinh khó lương bình thiên công ba đê. Mương nôi nôi tưng sang. Sang lộc khổ lương nôi nôi tưng sang. Sang khổ ba đê kính xếp thời tang hák bếc yên. Sang lăng ba đê kính bác thời tang quan bếc tuế. Mẹ thượng thọ vinh quê đan yên. Cái vật tám 15 á? Hả? Cái vật 8 15. 15. Dốc hoang giang lục ca ớt tang 812, khi lăm 85 đi nê, nó tám lại nè. Lại 85, 85. Dốc hoang giang ớt nang ớt phò. Nang ngọ rang nang đắc nê, như hoang giang kinh nang hoang ngọ hoang lục ca ớt nang. Lục nang nhị lửa lục ca rang nang. Đi ọ rang nang rang nê, như hoang giang kinh nang hoang ngọ. Sinh ra lục ca ớt đang, lục ăn nhị đang, gặp căn thú căn kinh. Hả? Kì lê lăm kì, kì lê lăm. Nó chỉ khai binh tơ tai tắm. Lê lăm có để. Lo khai khẩu khuyên tên lo khẩu hạt sắp lê giải. Đã pang giải hạn lục dốc pang giang lục ca ớt đang. Đang ớt số mục thị miên. Công một sinh nhật. Tụ thê buôn tông đường đồng là buôn na, ba tụ thê cao sang, đường gian đang cao á số. Tụ thê buôn tông đường gian buôn ba. Thế lệ khiếu ký thứ ba nghìn ký số, ba sinh ký tên mình kinh cung ba đề. Thế lệ khiếu tôi có số, ba sinh tôi có bân ba đề. Câu thứ mấy hộ thân thế hộ số đường gian. Hắt kinh này thông nhàn tóc kê quốc tế đăng thoại thông nhàn mãi mãi à. Lục dốc hoang giang nó sự nơi xá lạ tự đại à. Họ đường đệ nhị ớt đang ớt sổ lục hoang giang kinh năng họ ký lấu đông mà ký la chung khim na. Một năm tam phiên án, một tháng đôi lần hương. Cơ công bình tiên cung cơ khó, mang nhà sao hàng tụ tới hoang giang. Cung thung bọt mừng lo bế thun, na, bật bật các cung bọt. Bang đứt bang đưa bang mà bên vân vân. Đi đứt bang đưa vân mà tâm thắm ác ca cung thung người. Đưa nông tâm không phản đối xa đi há đưa. An gian khổ ngọt, mân chân thân là khổ ngọt sư. Tu thế lệ ba sinh. Chê bung quạt, bung quạt, bung sổ. Tăng bung chê, bung nô, bung cổ, chê thương, cổ thách, bung thương. Cổ sa thương, bung đồ, bung cái có, bung cái chồng, bung cái. Thu pất bao thảo pất buông đài lễ rong chu. Tăng hua mu liên lạc bạc mu tiền can hang mu liên lạc. Tăng lệ mê quang pang mê nạ mu văn tế trong cái kim đi rong cái con bung mê khun bang mê quang khun lươn. Lục cam bư pi cam đây mê nạ khun bang mê quang khun lươn. Minh Hoàng Đại Ngàn Sơn Lâm. Tăng a chúc chiếu hương vang, ba sinh, có bióc. Đắc đin nọc na hoa trăng sen na năng hoa tinh thảo, khao quang có bióc tôi. Hoa tương quân na đại ngàn na. Khỏi lửa nâng tăng a. Đây may mắn hả, phần may ngân cô chết đi, và chết cả tắt non con này. Tăng a cô cứ được tiền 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 mà đi ăn sáng tắt non con này. Cái này tắt non con này. Tắt non luôn. Tăng dọc tắt đinh nọc na hoa trăng sen na đang hoa cánh thảo khao quang hoa tương quân đại ngàn na lửa nâng tăng a hô la thì. triệu lươn vàng, báu chứ mưng kin báu. Nó lai, lai mưng kin nè. Nó kin đảy. Ta kin, ta kin, ta kin nó ăn. Tắt chắc. Ăn nó đi. Năn đấy. Kin đang trong chết bông này. Dạ dày. Ta lấy nó kin nè. Ôi, lửa nưng tăng sang khửn sang cưa, lửa tăng sang cưa, sang dầu bánh tin cũng ba, nì tăng ao trang phản lầu, tăng ao cẩu phản làng, khẩu lai họ, lai hàng, khẩu lục la na giúp hư. Tăng ao bắt khẩu phản, tăng ao ăn say mình. Ôi, lửa tăng, lửa liền thái hai liền tể, pia lê ba sinh, pia công sinh ba nê, lửa nưng tăng ao à. Đây mà bióc à, chục triệu lương vàng ba sinh. Cổ long đi à, ơn ba nê, đương lại cách thâu điên lâu hang en. Lục en bân tung, lục tung bân lòng áo tăm tăm. Ăn cốc cốc mà, liệt ăn cốc mà, liệt ăn cang rồi. Liệt ăn cốc rồi, cái ăn cang này. Ăn cốc mà. Liệt ăn cốc rồi, liệt ăn cang. Cang đi, cang áo đẩy áo bé. Ăn cốc con này, mà ăn cang con. Tăng thử liên thai liên tề ta lệ ba chính à, nhằm bơ khẩu nậu hoa nhai chú ý nể ai. Tăng ao ngai ngân mê à, lửa nưng tăng ung trà trên mộc gia lệ ba chính à, cốc siêu hoa ngọc à, ơn à ba đê. Ung trà trên mộc gia lệ ba chính. Nưng tăng ao quốc sản thấy vừa giả ơn là ba đê, thiên vang ba sinh thiên kim thiên ngân giả ơn ba đê. Bung sơn phát sư giả lệ ba sinh nổi miêu giả ơn đỉnh thiên cung ba đê, lưng tăng một tá ma quý ba sinh. Thong tật mạ giả ơn đỉnh thiên cung ba đê, thong quân hâu chu hạ. Mưa hâu hạ ba sinh, hâu hạ đỉnh thiên cung ba đê à. Tăng bất cây tử ca lu ma mổ vai môi đường bất hán là tư phương. Tăng ao cua bắc cần kinh ngân vàng bạc, lưng tăng sang khẩu ba sinh khẩu lương ba đê, sang phang lộc khẩu phản lang khẩu lai hậu lang khẩu lục lang giúp hư. Sang cưa, sang cưa, sang lộc, sang khẩu ba sinh, sang lang ba đê, lươn nưng tăng ao à. Cái sự bông ba là. Cái bông ba. Cái sự nên bao rồi. Nên rồi. Chăng tòn đấy. Chăng tòn áo. Lươn nưng tăng đây may mắn phẳng may ngân cô chết đi ba sinh cô bình tin cung ba đê. Tăng ao thử phái tay tăng phẳng pet cổ lăng phẳng lăng tăng đi. Quan chức quan tiên giải dược mọi thường tua chùa tăng đo có lệ tăng bên đo tăng yên quan đo cái tăng quan. Tăng các binh bộ truyền tăng các binh quân truyền lệ. Ai được đấy. Tăng ao la tê. Lửa nưng tăng ao ram tiếng chổng. Ba tiếng chổng súng vùng chổng chiêng cơ quạt đắp sắt roi son mà phải run. Quan chức quan tiên giải dược mọi thường tua chùa tăng đo có lệ tăng bên đo tăng quân. Các quân binh đâu sang phải mà thôi. Ê, cái chuông này nè. Các quân chuông nó dần lừa lông măn dần lừa lông đây phải lừa thì ốc bền. Phải lừa khảm qua khái à năm kim phải lừa tê qua lịm năm pé phải lừa qua tư tế điềm điềm. Khảm qua khai năm đêm chê ngã năm đào. Khả nặng mưa bương hát la kêu, khả nặng mưa bương kêu la đào, khả kít khả nặng. Bương hảo cặp căn phải lừa tê kinh văn áp tê. Khai nê chuông bao hợp hội du cơ phú áp bang. Chuông quan hợp hội du vang lâu áp lễ, choang cát công chuông đầu. Áp bê pang tu thể áp lễ bộ quang lối ba sinh. Áp song thang đôi xóa áp đi hả khủng ọc nhân trên tận mà thấu cho sư choang khắp quân xuông đầu. Áp bê pang tư thế lễ bài sinh hùng chê bông khoáng bông vạn quân sôi. Áp bê quân chê. Hả? Bun che bun quản vạt cơm trôi, bun che bun nô cộ che thương, của ta thách đường thương, xa thương đường rồi áp bê. Pang ba để để ba chính, của ta có khổ, châu lâu, cái biển áp bê đà, của ta bao thảo, cái chuông. Áp tay lễ trong chú hùa mù liên lạc, bác mù liên cang, hăng mù liên mì. Rang thêng ca, hả thêng tâu lễ màu tàng sinh, mù mân tôi trong cây kinh đi ròm. Áp bê cây con sơn a lầm. Áp bê lễ mê quang áp pang lễ nạ, pang mê quang sung. Đại ngàn a sơn lầm mà được cang đi thì cang khay. Áp bê tam thêng ca, bê hả thêng tâu lễ màu tàng sinh, bê lầu sinh pinh lầu phất. Cụ nu na cha nu on áp bê thêm áp mà cha bê cha lại. Áp bê pang ba nê lễ ba sinh áp bê tham bê áo thật chất bê áo linh tham bê áo rò. Các quân chuông đầu áp bê sang khổ ba sinh áp bê sang chân mình không mà để. Lấy may mắn áp phần may ngân của chất đi ba sinh chân lực tình chiến ba để thì phải thay tăng quan. Pet cẩu lăm quanh năm tăng đi. Áp bê thêm áp mà chả bê chả lại tham bê là chết bê áp bê thừa điện hai hai điện tệ. Ra lễ ba sinh. Áp bê lăm cộ lăm đinh ba để mà cái thân lưu hàng hết rồi hết. Vòng lăm vòng ba sinh. Bun sơn bát sử ba sinh áp tứ kinh phan ngân ba để lăm giả trên mộc ra lễ ba sinh. Áp bê mộ ban ghê tiệm thách và ơn bình yên cùng ba đi. Áp bê thuyền vang ba sinh thuyền kim thuyền ngân ba đi. Chỉ cần chỉ phải đưa cái. Hay, ñu pong bơ. Chuang các ơn chuông đầu áp bê áp mà áp bê cha lại. Áp bê được đất đính nọ mà và trong diện mà đán và trong thảo khảo quang và trong quân lái ngan. Áp bê nhăm bơ khẩu áp nộ hoang ngai chứ bị mẹ ai ngai ngân mẹ rửa. Ca quân chuông đầu áp thưa điện thoại áp bê hai yên tê. Bun sơn bát sử ba sinh thu kinh bát ngân hóa ơn ba nệ của mẹ ca trên một gia lệ ba sinh. Cốc chiêu hoa lọ giá ơn ba nệ áp bê. Đủ bằng ghế cái cách gia lệ ba sinh. Áp bê một bà mạ quý giá ơn ba nệ. Quân mâu chủ hạ miêu hạ ma sinh. Các quân chuông đầu áp bê thêm áp mà, cha bê thêm cha lại. Sang bê ao thuật chất bê ao linh ăn nắc đổ bên tờ hăng sơn đổ bên mưa trong các quân chuông đầu. Khẩu giả chủ lên ơn áp con áp sang khẩu ba sinh đi khẩu yên nó mới đen. Khẩu vị nọ bác có nhà áp theo. Hả? Ừ, cả cái gì cho nó vậy áp ấy. Áp bê sang khẩu ba sinh, áp sang hương ba để, áp bê sang bang đầu, áp bê khẩu phẳng lang. Khẩu mơ mưa nói giang, lang đầu khẩu mưa nói giang. Ừ, nó nắc nắc này. Nó hát nó đảy quang. Các quân chuông đầu áp bê áp mà cha bê cha lại cũng lười đấy, nắm đi mắc chén, nắm đi mắc ăn chén, mắc vô cùng đấy. Nắm con nào cũng những cái áp ra đi luôn đó. Tôi cũng áp à. Áp cũng mà bên tan rồi. Cũng mắc ra, nắm đi mắc áp ra cũng chịu. Các quân chuông phải tới áp. Áp cô nè. Lười áp. Cuốn nha, cái này cuốn mát nha. Phủ gia chủ đường đường áp ón, khảu pay nọng ban khỏn áp theo áp pay bắt khổ quan ăn say mình sang khống sang cưa sang cưa sang dầu. Áp pay sang khổ đòi sinh sang lương sang khổ sang cưa sang dầu thiên cung ba nê. Các phân phương đâu phủ gia chủ đường đường áp ón, khảu pay nọng ban khỏn áp theo áp pay khổ rang đều rút rử. Khổ tơ qua têng pê mi doan, khổ tơ qua têng văng mi rất. Quạt nang khơi mà tu thể mi khuyên mà thế thiên mi nhà. Ngăn các phân phương đầu áp pay áp mà cha pay cha lại sáng phản đầu khổ phản lang. Khổ lai họ lai hàng khổ lang. Các phân phương đầu áp pay áp mà cha pay thêm cha lại áp sang khổ bà sinh. Áp pay sang lương áp ba đê. Áp pay sang pay ở thực chất pay ở linh áp pay khổ nọng nước ma pay chữ ai sang đồng nước hư. Áp pay thêm áp mà cha pay cha lại. Khổ tơ qua têng pê mi a doan, khổ tơ qua têng văng mi rất ta. Hoặc nà khơi mà tu thế a mi tiền. Hoặc nà khơi mà thế tiền lắm hàn na trong các phân phương đầu. Áp pay tam phản đầu áp khổ phản a lang. Khổ lai hó a lai hàng. Áp pay khổ lục lan giang đồng đức hư. Áp phân phương đầu áp pay thêm áp mà cha pay thêm cha lại. Khổ này qua têng pê mi a doan. Khổ này qua têng văng mi rất vang họ ất đang đang ất thơ khổ pay nọng giúp ma. Khổ chu a lang đồng giúp hư vang họ ất đang đang ất số. Hên thân ngựa cô ngựa. Cháo khít ngựa tang luông na piai tang cái na pay nặng ma đồng đồng thâu na thìn na. Khơi chất tu thế nó na tang sa hạ đường đồng lỏ ma khoa tang. Để phân phương hết mưa tu tứ na sai vang họ ất đang năng sổ cùng chất khít ngựa ma tu thế nó mì khuyên. Thế tiền nó mi hàn ai nó tốc nâng tốc chèn bình quê tân đường nặng nó đồng đồng na thiện. Tăng lông na piạ tăng khải na pay. Phân phương hết mưa tu tứ na sai. Vang họ ất đang ất sổ. Khủng ni quát têng pê mi doan têng văng a mi rất ta. Hết mưa thông cô nguột cháo khít nguột. Tăng lông na piạ tăng khải na pay nặng na lông đồng na khinh. Thế chấp bọn cung sông bọn mình tu thế nó na tang sao hạ đường đồng nó na thoa thay na. Tốc ngân tốc chén bình quê tân đường ai là. Tại tang phục chế như thể tiên lo na thoa tang. Khỏi bang nhé sao hàn tu tứ hoang dàng cung phương khỏi đủ theo cung phương lồng lồng châu thái đi. Đủ theo cung phương lồng thi châu thái phương lồng châu thái phẩm thái pê sông đu lệ pê minh mông cung đồng đai ai ai. Nô áp bây giờ sam con nô áp khổ phản lan khổ lai họ lai hàng. Khổ lụ lan giúp hư áp pay sam pay au thực áp pay chất pay au linh áp pay la sam pay au ro. Khổ tơ qua têng pê mi doan têng văng mi rất nan. Phân phương đổ theo phân phương lồng lồng châu thái thị thị châu thái phương lồng châu thái phẩm thái pê đổ lồng sông lưu lệ pê minh mông cung đồng đai ai. Quát phân phương đổ áp pay thêm áp mà cha pay cha lại sam phản đổ cấu áp phản lang. Áp pay khổ lai họ lai ang khổ lục lan na giúp hư. Áp pay thêm áp mà cha pay cha lại. Sam pay au thực chất pay au linh sam pay au ha ro. Các phân phương đổ áp pay áp mà cha pay cha lại. Sam pay au thực chất pay au linh hoàng hậu sam đang đang sa ma sô. Khổ ni qua têng pê mi doan têng văng mi rất hết mưa thân ất nguột. Nhị phan tăng lông áp giải tăng, nhị áp tăng cải nắp pay nắp na lông đông nắc khinh. Khơi chặt tu thể lo nắc tan sao hẳn lông đông lo na thoa ta sao hẳn pon kông sông pon minh. Tu thể lo ta tan sao hẳn lông đông lo na thoa đai tốc ngân tốc chên minh quê tân đường. Quân thuông hẹn mưa tu tớ na sai. Sam lang sam sô. Lăng buột. Sam tăng lông nắc giải, sam tăng cải nắp pay nắp na lông đông nắc khinh. Khơi chặt tu thể lo na tan sao hẳn lông đông lo na thoa thay là tốc ngân tốc chên minh quê tân đường. Bao nhiêu sao hẳn tu tớ hoang dàng quân thuông đổ theo quân thuông lông lông châu thải thị. Thị châu thải phương lông châu thải phẳng thải pê sông lưu lệ pê mênh mông không đông đai hài. Các quân thuông đổ áp pay áp mà chán pay chán lại sam pay ao thật chất pay ao linh sam pay ao roi. Khẩu tơ qua têng pê mi doan, khẩu tơ qua têng văng mi rất. Áp pay sam phan đầu, áp công phan làng, khẩu lai họ lai hàng, khẩu lục nan la rất. Sam phan đầu, khẩu phan làng, khẩu lai họ lai hàng, khẩu lục lan rất. Áp pay sam pay ao thật chất pay ao linh sam pay ao ha ro. Mưa các quân thuông áp pay sam phan lầu công áp phan lang khẩu lai họ lai hàng khẩu lục lan na rất. Khẩu này quát têng pê mi doan quát têng văng mi rất nông họ la đê. Sam lang sam sô khẩu này quát têng pê mi doan têng văng mi rất hẹn mưa thăng. Chất buột, so tam tăng lông nắc giải tăng cải nắp pay nắp na lông đông nắc khinh khơi chất tu thể lo na tan sao hẳn lông đông lo na thoát. Bao nhiêu sao hẳn tu tớ nông giang quân thuông khỏi, đổ theo quân thuông lông lông châu thải thị, thị châu thải phương lông châu thải păm thải pê sông lưu lệ. Đổ lông pê mênh mông không đông đai hài, choan các quân thuông đổ áp pay thêm áp mà. Chá pay thêm chá mai, sam pay ao thật chất pay ao linh. Áp pay sam phan lầu, áp pay câu phan làng, khẩu lai họ lai hàng. Áp pay áp mà chá pay chá lại sam phan lầu, áp câu phan làng. Áp pay sam pay ao thật chất pay ao linh khẩu tơ qua têng pê mi doan têng văng mi rất. Các quân thuông đổ áp pay sam pay ao thật chất pay ao linh. Sam pay ao ha ro. Áp pay sam pay ao thật chất pay ao linh khẩu lai họ lai hàng. Khẩu lục lan giang đông giúp ta. Áp pay sam pay ao thật. Áp pay chất pay ao linh sam pay ao ha ro. Khẩu tơ qua têng pê mi doan têng văng mi rất. Phật na khâu mà tu thể lo mi khuyên mà thể tiên lo mi hẳn na. Quân thuông lo áp pay thêm áp mà chá pay chá lại. Sam pay ao thật chất pay ao linh à, choan các quân thuông lo. Áp pay sam phan lầu, áp pay câu phan làng. Khẩu lai họ lai hàng, khẩu lục lan la giúp hư. Khẩu này qua têng pê mi doan têng văng la mi ha rất tan. Khỏi la đinh giang. Khẩu này khẩu đinh giang. Khi nào giúp ma chú a giúp hư a. La sư đàn đàn sống khẩu này qua têng pê mi doan têng văng mi rất thiện nhà thằng. Cô ngột la tê. 13 tăng lông nắc giải, nhị áp tăng cải nắp pay nắp na lông đông nắc khinh, khơi chất tu thể lo na tan, sao hẳn lông đông lo na thoát hai la. Tài tăng phục chế tu thể lo na tan. Tài tăng thu hao tương gian lo na thoát hai la, tốc ngân tốc chên minh quê tân đường. Bao nhiêu sao hẳn, tương gian số đổ theo quân thuông lông lông châu thải thị, thị châu thải phương đổ lông lông châu thải păm thải pê. Đổ lông sông lưu lệ pê mênh mông không đông la na ai ai a. Choan các quân thuông lầu. Áp pay sam phan lầu câu phan làng, áp pay khẩu lai họ lai hàng khẩu lục lan. Giang đông giúp hư. Sam pay ao thật chất pay ao linh sam pay ao ro. Khẩu mi quát têng pê mi doan têng văng mi rất hoàng giang. Khỏi la. Khi đang đang à, la khi sổ. Hên mưa thâng, ớt nguột tăng luông, so ớt tăng luông nắp chải. So hả tăng cải nắp pây ớt nguột tăng luông, so ớt tăng luông nắp chải, so hả tăng cải nắp pây nắp na lông lông nắp hin. Khơi chếp pon công sông pon nhìn tụ thế lo na tàng sao hạt luông lông lo na thoa tàng. Bang nhớ sao hạt tụ tử, thô khơi, lông theo quân tuôn lông lông châu chạy tụ tụ châu chạy quân lông châu chạy phăng chạy pê. Đổ lông sông lưng lệ pê minh mông công đồng đai ai. Công vang à. Quan chức quan tiên đại diện hội thượng vua chúa áp lò hồ lệ quan trang đo áp thượng quân dung khang mưa ốc tăng công ăn ăn lương này. Công số nọc vua bắc quân kim ngân bằng bạc bằng bạc chữ chúa nô sao kim ngân đồ hạ thiết tiên giang nhị chúa nô ốp nô ốp tiên lao. Nộp mi văn păn mi mực pia chậm thú cây pia này thú sao thú hoa hạt mắc đô bên tử hàn sớ đô bên mưa. Nhất tiên giao nhị chúa nộp nộp tiên giao. Hàn mắc đô bên tử hàn sớ đô bên mưa pia chậm thú cây pia này thú sao thú hoa nhất giao nhị nộp nộp tiên giao. Chức quan tiên giai dược mọi thương vua chúa ác cho có lệ pháp giang đô ác chủ người được phải hai can. Hai lừa khoa hai cung hai can. Bắt phải lừa bảy can hát, bắt khoa bảy can, phải lừa thì không bền. Quân thương khó lách làm lừa, khó khăn làm chán, làm lừa bác bên sông lừa, cần bên cần lừa, lừa bác cảnh lừa. Hai lừa lừa dầm lông bền, cho các lừa biển bắn, quân gia lệ lừa. Tọt pay than thêng cá hả thêng tâu. Đu na chàng ón phết lẩu sinh sinh lẩu phất lẩu đấy may mắn khoản may ngân câu chết đi tòa sinh. Khay khay tăng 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 đi. Có nào con nhóc, đắp tính nọc nào, chẳng trên mà ta nó tính thảo thảo quang, tung con này mang, kiểu lên mang phải sinh cụ long linh ra ơn mang để. Năm nào cái thở thở quang, em đọc em đọc. Mô tả mang, bác sĩ con ông chữ ra ơn mang để. Ông dân phát sử bác sĩ, dân phát ngân ra ơn mang để. Ông cha trên mục ra lệ, bác sĩ con ông chữ ra ơn mang để. Mô tả mang quy ra bác sĩ. Ông cha trên mục ra ơn mang để, tọ kinh tâm cáp con kinh cáp tâm con thầy thuần tục chúng ta là ơn con con lai đi ơi, ơi, con. Sáng không ba chính sáng không sáng à. Lâu bệnh viện cũng ba đế bắt bắt con thầy mình tọ kinh tâm cáp cáp tâm con cáp con kinh tâm con ba. Là vì ơi, ơi, con Nguyễn nó chiếu mà khai con ruông, Nguyễn nó chiếu mà con gì. Mà tâm cáp theo tiền tâm ruông theo chúa là vì ơi, ơi, con. Vì mà tâm cáp theo tiền tâm ruông theo chúa, mình cũng số chuyển con cái bên chuyển khai con ruông con ruông. Hàng chúng bán là con sao coi con hàng. Nhất nhật cũng sao, nhị nhật cũng sao, tam nhật cũng sao, cái gì không phải cái gì. Chắc mà. Mười nhất nhật cũng sao, nhị nhật cũng sao, tam nhật cũng sao, nhật cũng sao, tứ nhật cũng sao, ngũ nhật cũng sao, lục nhật cũng sao, tát nhật song phương. Thất nhật cũng sao, bát nhật cũng sao, cửu nhật cũng sao, bách vuông, học rộng, thất tay cũng hà. Thập nhất Thu cha thung úp vai gung ngạc hết luông ốc rong. Binh sĩ quân tử hoang quét sân quân tử kim ngân quét chọn sân đâng bảy dọc sân nọc bảy pán nên đang bảy lệ. Các quan viên bảy pán thu thế bảy lông lệ van sinh. Bảy bum chê bum oản bum vạn cơm sôi. Phú cây co phọc cây châu lô cây phiến bảy lòng. Phú pất bác thảo pất luông đại lệ song du mu liên lạc bắc mu liên cán hăng mu liên điện. Cộ nuôn ai cha nuôn ón phết lươn sinh pinh hấu quất 18 quan sao. Ốc chúc mà ai ốc cay mà rượu Việt Nam năng chua Việt Nam năng bún nằm đấng tươi bún pác nằm đấng chén thâu lai linh lẩu. Bún pác kinh ai cay miêu kinh lẩu thông minh linh lẩu ba rậu linh dâm. Tan tâu lục quan sao, giúp cử quan sao, giúp pai quan hạng tâu chua cân chẳng tâu cân kinh. Nai cân kinh cân ngòi, nai cân ngòi cân giúp mưng khay phá, pai linh tham pai hẳn hỏi mưng nai chất phá, chất phá nai đảy mi bắt nai đảy, nai đảy quan nai bắt nai. Tâu chua cân chẳng sinh khoáng cân kinh, nai cân kinh cân ngòi, nai cân ngòi cân giúp số đông lệ tể sao. Đông pang tể hàn sa chúc đương răn tông hộ đương họ hoàng giang. Hoàng họ ất đang ất mẹ, nhập hoàng giang kim nang hoàng họ cụ thể bách niên đương nông bách tuệ. Kính thân niên, kính thân niên, chất khí pì liên quốc, chất khí quốc liên pì cụ thể. Niên này rút thể yêu thân đương đương yêu số, nó sửa tỉ sao vậy? Kên văn phước được văn đây ở nhì nguột. Sa long văn thiên đức mự phúc sinh văn ngọ văn rêng văn kêng văn giáp tam hợp số ma sinh tam hợp linh cung ba đề. Quyết định quốc số sẽ lệ kinh piak cung thảo bài sinh piak cung sinh cung đinh ba lễ lệ kinh. Nối sang pang in nối rào, nối kho lương kho lậu kho khẩu bài sinh kho lương bình tiên cung ba lê. Khẩu mơ mà nối tim sang lang lậu khẩu cưa nối tim sang vạn bia lục nam lục nữ, lục hơi lục lùa lục lan sân xích đích tôn. Theo bình quốc số bẩn kho lương kho lậu kho khẩu bài sinh kho lương mà nối rào. Khẩu mơ mà nối tim sang áp đừng áp đừng. Ok, áp đừng đi đây. Ăn đừng đấy đấy mưng à, nó có từng ngày ăn. Áp ba mà lệ, mi reng á, áp mà. Mi reng á. Ôi, la bung nắc bung thằng này ăn đi, ăn đi. Đang đi, đang sao, ốc chúc mà ai, ốc cay mà rửa, biết lăng lăng chọn, nó biết mình có những thế tay rồi. Ăn bắt nặng mà sẵn này. Ăn được rồi. Ăn được rồi. Ăn được rồi. Đang đi lục quan ra Việt Nam năng chọn Việt Nam năng cân chẳng tâm phản cân kinh nè, khắc lao phản cân nè. Thúc đứng đăng đong gò lục rắc họ đong hoang giang ca ất đang ất phò. Năng họ tham đang tham mê nhập hoang giang kinh năng hoang họ sinh ra lục ca ất đang. Lục năng nhiều lục ca tham đang là vì họ tham đang tham mê lục hoang giang kinh năng hoang họ sinh ra lục ca ất đang lục người đang. Gặp cân thu thu cân thu. Thầy lục ca chỉ là cái tên lục. Vấn đề sắp chung lệ kiểu nam đặc bản. Lệ giải sao păng giải hạn, lục dốc hoang giang, lục ca, ất đang đang ất số. Bộ tin đi này, ăn hốc phi liền, ăn hốc quốc liền phi. Xin lông cụ thể cao sang, xin lông đương gan đang cao số, cụ thể buôn thân đương lông buôn bà. Na định nơi tu luyện, na định luyện hất kinh. Lục dốc na tật lệ thế ta, na tật lệ thế nai sẽ lệ. Thế ký thứ pang in ký số mà sinh ký tên mình tên cũng ba đề. Lệ kinh na tôi câu số mà sinh tôi câu bân mình tên cũng ba đề. Số tờ, câu tờ hộ số đương gian, câu tờ hộ thân tu thể hộ số đương gian. Hất kinh đảy thông nhàn mãi mãi, đảy vui vẻ mà lặng. Đảy thông nhàn mãi mãi. Lệ tôi câu sụp bản sinh pang tôi câu bân ba nê. Tôi tơ vượt thân tôi câu bân số đương gian hất kinh thông nhàn tốc kê vui vẻ mà lặng thông nhàn mãi mãi. sắp tôm lệ gia đình, lệ ốc, lệ nị, lệ dạy giáo păng giáo hạng, lăng lục văn giáo cơ cù cân chăng. Chính lệ păng đủ thể lệ khắp giáo păng khắp hạng, cơ cù cân chăng, chính păng cân minh cù số đóng lệ tể giáo. Păng păng tể hạng, tể văn, tể văn, tể tể, quan cao, tể quan giáo păng hạng. Mà phải ta tụi nó ra, tụi nó Pắc tham 10 tấn đi rồi, thi 10 thoi rồi, kín 50 tấn đi rồi. Phủ cây có, phủ cây châu, lô cây phiền, phủ cây bao, thọ phủ cây lệ, trong phủ. Đấy, mùng nào 5 triệu lại. 5 triệu lại tôi mà có thái được. Đấy, lại luôn ấy. Sao thì ngắn vậy? Thoi rồi, kín phủ 10 tấn đi rồi, pắc 10 thoi rồi, kín phủ luôn mà. Măng rồi, xong, xong. Mùng rau năm đái này, mùng rau năm đái này, mùng rau năm năm bây giờ con lăng đái. Cái áo lăng bây giờ. Tăng bát năng này. Bơm giá. Đang ở đây mùng nhắm sống. Cân chăng có con năm đái á. Kín đôi lệ khắc sao păng khắc tắc lầu lung tuần lăng thăm chăm lung tuần mơ áo. Áo vàng mà lai lai này. Kín khang hom bơ, kín khang hom van, kín van dứt thương ỏi van, thương minh tam dụ quan sao. Bơ bơ dụ quan sao, dụ bay quan hạ, tôi chưa kín. Dụ lệ khắc sao, số tổng lệ, lệ quan câu quan kiều. Lệ quan cao, lệ quan sao quan hạ, tam dụ sao sao. Tam dụ bay quan hạ, tôi chưa cân chăng, tôi chưa hăng, la kín, la cân kín cân ngòi, la cân ngòi cân du, kín phi phay. Phải thu kín đi râm, có thu kín má ngọ. Ăn này nó đấy, nó tắt đừng nó này. Phải thu kín má hưng đắm bay. Ăn này đắm bay vậy. Nó đừng được ăn này, mình. Soi lại, đắm bay vậy. Nó sướng nó sẽ tới mưa, hay mình tăng hủ. Mẹ. Vô cân chăng ăn có rùng mà ăn mông nó rùng. Ăn nó có kinh mà đắm. Ủa, nó bị bơ cải ra. Nó bị bơ cải ra. Pắc tiên châu con tiên sinh. Ủa, nó súc gì nữa? Ê, nháo vào lông ai. Pắc thu kín na ngọc, kín na hưng, hương hương ma ma. Ma lang. Sau sau bị ngân để rất lai, nó bị bơ cải nó để. Bị bơ cải cắt thốn à. Cân chăng có phan cân kín lai lệ khắc sao lai phan khắc lai, cân chăng sinh. Vừa kín vừa khổ sao hạng nhất hạng nhì, phi hạng vừa ngân hàng vừa. Chắc bơi bơi kim bơi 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 thê. Bơi mình chê bơi mình khát bát mình đây. Ủa, ama mình ăn ơi. Ama thì mình chê bơi mình khát bát mình đây. Vừa kín vừa khổ sao hạng nhất hạng nhì, phi hạng vừa ngân hàng vừa hạng tăng tai đại ếch thái bệnh lương thực phương Tây Tết của sao vừa đây quốc gia muôn lại tương thầy. Ăn rất là tăng đấy. Huyện Păn Păn Thái Lan, Long An, tam thu lục quan song thế linh ba năm. Tam bánh bật hắm bay. Mưng na hắm. Mưng khai phá với đây đấy mê linh khỏi phải. Bắt chính công là phải phải mà mà hắm bay. Tắc lâu lùng cân năm thăm chấm lùng cân mơ tam thu lục quan song, tam thu lục bay quan hạ, quan song. Có chúa cân chăng có phẳng cân cung, hạ chấp với với thầy với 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 mình các bạn mình cũng che cũng như vậy cũng như vậy. Bây giờ mà đây với với các ai nó mắc hẳn khắc hẳn khẩu, mắc hẳn khắc hẳn. Nó mắc sao ăn cũng ướp rất nó ăn nhiều. Cũng sao hẳn tu quân mình bác là tăng mình lên tu quân mắc để nó cũng mình cũng che cũng như vậy. Tên các ai hẳn. Phật tắc lẩu lông tuần lăng, thân tuần lông tuần mơ. Văn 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 văn. Sao hả đây, inh gọi tớ vậy. Sao hả, nhất hả nhì, mà ao của bé. Ao của bé, ao vẫn tớ này. Cú bơ hẳn pi hẳn bơ đu bơ hẳn băng hẳn bơ cú chấp bơ bơ cú khay bơ thê. Cú thong lan đương nả cú thi hả đương cú bắn nả thi đai bắn cú thi ưn. Nam chai thong ngai tham đức quan mà chúng ta thong thi đức nả nả đó. Cho quan mà thuộc thi mình chê. Nê mình khai bát mình đây. Ơi, quan thong ngai thi đức mình mà nó. Ca ớt đang ớt vỏ, ca ớt đang ớt lục, ca thang nhị đang thang lục. Thong ngai thi đức mình mà nó, nó ơi, quan, quan, quan năng chọn quan ngai cốc sô, chào pang, cái này, cái này đẹp, bông à, bông anh nhấn to chung à. Anh nhấn to chung. Anh nhấn to chung, anh nhấn khảo. Ông nhom. Bông à, bông vàng lai lai. Pang đức lục quan sao kinh đốt thăm tuần lậu cổ tuần hương khang mưa ốc tăng răng mưa ốc ao cứ số chào pang cái đừng chào lệ. Nó phải pang đủ thế lệ, ê à hoàng giang. Sam thinh ca hả thinh tâu. Kê bông bạc bạc bông rồi. Kê có phó cách châu lâu cái phiền phụ bất báo thái bất luông đai lệ thong luông mu liên lạc phong mu liên cang mu liên liên. Lệ mẹ quang bang mẹ nan mẹ nan khốn bang mẹ quang khốn liên. Yốc căn đi pi căn say. Cộ nụ na chan ong phết lô sinh pinh lô phất quốc phất cân đi ngân vàng bạc nhất Tiền Giang nghỉ chủ nô, nô, Tiền Giang. Ngư bân nghỉ đao đi, được thì mi ông ương được tàn hù lông, cũng số chào lệ mi văn păn mi mư. Nó chẳng cả năm mi ông, mi cả năm chắc cũng số chào lệ mi văn nhị số bom. Nó khôn na sao thư mư sao lệ cắt để tỉnh sao luyện thì vang ở tăng mình khởi chế lên các bom mình đây. Ăn nhất ăn nhị ta chụp gửi quan chọn, chụp bay quan hàn, cất mưa tát quan mưa đinh, cất mưa khói mưa hoa mưa đền. Nhất Tiền Giang nhị chôn nô, nô, Tiền Giang. Nhất lệ lòng tây gửi quan sao đất pang lòng tây bay quan hàn. Nhất nhật cung sao, nhị nhật cung sao, tam nhật cung sao, hắc cung lông măn, tứ nhật cung sao, ngũ nhật cung sao, lục nhật cung sao. Dân cửa lông đây, thất nhật cung sao, bát nhật cung sao, cửu nhật cung sao, hắc cung lông đi, thập bài cung nhật cung sao. Di tư bến vang vang là vì ơi, ơi, khuôn. Đất lệ lòng tây cửa quan sao, đất pang lòng tây bay quan hạ, nó đất tăng cam giáp tăng luông. Cốt số đêm pang cái đường đêm lệ, đêm pang thực thế đêm lệ, bài sinh mà ơi. Đêm lệ, đêm pang răng đồng nhăng thủ vấn mà hết ăn đấy, hết ăn răng. Cốt số đêm lệ nhăng đó, đêm pang răng đồng nhăng. Các nội truyền pang. Các binh quân chuyên lệ, tăng các quân pang thực thế quân lệ, ta xin khi đang cháu. Xin thân cơ. Tăng các quân pang thực thế, tăng luông quân chuyên lệ, ba xin xếp pang long, đỉnh dài hàng. Các xe khó không ba xin, quân khó lương ba đi. Quân khó lương khó lậu, quân khó khổ ba sinh, quân khó lương ba đi. Sang phan lậu khổ còn lang, quân lương đưa núi sang. Sang lậu khổ đưa núi giàu. Hiệp bang khang thiên mười, khang người chúng ta liền lậu sông khổ, ba sinh, quân ba đi. Chúng ta ba sinh, quân long lang Việt Nam, quân ba sinh, quân đi hả Việt Loan. Kham hin hin tăm mẹ ai, sai pang lỏ hin lai mẹ lư. Kham hin mẹ căn long xin lót mẹ béo kham xin ma. Nó nắp mẹ kim bò linh mẹ ai, mẹ dốc mẹ ra, tăng chăm băng chúa một cách lư. Ngô pang xin lê ngô lê, mà xin ngô lê ngô pang miền khăn linh. Thằng giờ tôi chứ để. Ngô lê ngoài dân ngô pang. Ơ, khi ma ra tê, sa măn khổ đi ngoài tu sinh mẹ sinh tơ ma lai, con này ốc, con này bắt đầu khởi ngai khởi cuộc thi này. Ngoài đầu sinh 10 bắn con, qua con đi mẹ con. Chín ngai, rồi đi quay, nghe con. Tầm sáng. Tôi đảy chu mẹ sính ngoi mẹ tôi á, đảy mười mưn ắp chúc mà ai con nhá đâu còn. Kính này nó kính trọng này này. Nó mắc sính khắp Phật lai, mắc tiên lai mẹ biển. Khắp Phật tiên ba toa, khắp Phật ba cư sính đi cung ba nế, mẹ tôi sính ma, ba tôi sính ốc. Tôi sính lục lung lanh nó hoàng giang. Hết đang hết mẹ nhập hoàng giang kim lang. 74 pi liền quốc. 74 khuốp liền pi, tu thế bách biên lưng bách tuổi. Nên nay rút thế yêu thân nên cân yêu số. Chếp đưng bong tong đưng đang. Chê về nó cát bắn nó đi. Nó ta lệ thế ta, nó ta lệ thế nào. Sót bóng. Ba ba bính cung ba đế sẽ lệ ba răng păng ở tiền đại lệ chúng ta đây păng đâu ý. Mẹ thăm thủ trăng ninh sính ma, ba thăm thủ trăng chua sính ốc. Nó hoàng lang ất đang ất mẹ. Kinh đang ba ngô. Nó bốc tăng mà khan bê chân mà cà. Bính mạ mưn bính bò lạc bính hả lạc tên. Nó hoàng lang ất đang ất mẹ, nhập hoàng lang, nhập lang, hoàng lang, nó mới sống. Năm nay này Việt Nam năm rồi Việt Nam năm cuốn. Lên lầu lên bông pang. Cái thua mưng lên lầu bông pang đấy. Cái rừng kiến mẹ á, rừng kiến mẹ cá đấy này bây giờ. Việt Nam năng chua, Việt Nam năng bông ta chua cân chăm ta pang cân kin. Na cân kin cân ngoi, na cân ngoi cân thu, quắt thu kin phi phải, quay thu kin đi đông. Quắt thu kin na ngong, quay thu kin na hông. Bun chai hông, bun chế, bun nô, bun chế hông. Bun ta bun hông, bun chua hăng. Chua cân chăm ta pang cân kin. Mẹ tơ sính ma, ba tơ sính ốc, mẹ tơ sính may nóc bằng lăng. Lục ca ớt đang năng ớt cháu, bộ thiên nhiên. Thiên nhiên tham lục ốc, thiên nhiên quốc, tham lục ốc, thiên nhiên. Sính lục tu thế cao sang, sính lục lung gan đang cao số. Tu thế buôn tâm buôn đông buôn bà. Na định nơi tu buôn na định nơi đất kinh. Kiến bằng quốc buôn tâm đây xây đây, tu buôn tâm buôn số. Cưng đã phui lai đây, phui lai cũng biết đấy. Sư mẹ sính đế liếp hải sính ma, ba sính ca liếp hải sính ốc, mẹ nóc hoàng lang lục ca đang sáng liếp hốc pi liên khuốp. Tu thế buôn thân đường đông buôn bà. Na định nơi tu đường, na định đường hất kin sẽ lệ kin ký thư, pang này kin ký số đấy. Sư mẹ sính đế liếp hải sính ma, ba sính ca liếp hải sính ốc, mẹ nóc hoàng lang lục ca ớt đang ngộ thiên nhiên, sáng liếp hốc pi liên khuốp, tu thế buôn thân đường đông buôn bà, na định nơi tu đường, na định đường hất kin. Sẽ lệ này kin ký thư, pang này kin ký số, mẹ khay pắc ca, pắc khuôi. Mẹ sính đế chăng, sính đế liếp hải sính ma, ba sính ca liếp hải sính ốc, mẹ nóc hoàng lang lục ca ớt đang ớt số. Sáng liếp hốc pi liên khuốp, tu thế buôn thân đường đông buôn bà. Na định nơi tu đường, na định đường hất kin sẽ lệ kin ký thư, pang kin ký số. Ký số ba sính ký tên ba đế. Lệ tôi câu số ba sính pang tôi câu buôn ma đế, mẹ khay pắc ca pắc khuôi. Sư mẹ sính đế liếp hải sính ma, ba sính ca liếp hải sính ốc, mẹ nóc hoàng lang lục ca ớt đang. Mộ thiên nhiên, sáng liếp hốc pi liên khuốp. Tu thế buôn thân đường đông buôn bà. Sẽ lệ này kin ký thư pang ký số, mẹ khay pắc ca pắc khuôi lệ piak công thảo, ba sính piak công sính ba nê. Khay pắc ca pắc khuôi nam sau hai mẹ sính đế liếp hải sính ma. Sính ca liếp hải sính ốc, khay pắc ca pắc khuôi ư thông đam màn lầu pết công màn vây. Ốc chúc mà ai cay mà được cốc số công mẹ khom ngai pê mẹ tắc kéo khom mẹ nạp păn kéo nam sau hai. Khay pắc ca, sính đế liếp hải sính ma, ba sính ca liếp hải sính ốc. Mẹ nóc hoàng lang lục ca ớt đang ninh tu thế cao sang đang cao số, tu thế buôn tâm đường đông buôn bà. Na định nơi tu đường, na định đường hất kin sẽ lệ kin. Piak công thảo ba sính, piak công sính ba đế, khom ngai mẹ sính đế liếp hải Việt Nam năng chua. Khom ngai mẹ Việt Nam năng bông. Ninh năng bông, bông, bông nô bê. Không để xích cá liếp hải mà cáo sáng lai. Có mi bắt mắn về nhận nữa măng, mi bắt mắn về nhận mà. Au chén nưng về. Mắn này theo người của mẹ tôi hưởng với đến người lọ. Mẹ sinh lục lông tù thê cáo sáng đã mẹ tù thê lông tù thê. Au chén mai. Mẹ kính chào hưởng bún chê bún nô cộ chê thương cộ sắp xếp bún chê thương bún rồi. Khốn quay á mà. Hát điện đâu ngại, hát điện đâu khốn quay. Đây chắc nẳng, chắc hát chơi, chắc nẳng quay. Quay, quay, khốn quay. Đi chẳng quay. Bơ điện đâu cứ chắc nẳng vậy, điện đâu cứ pá quá, pá. Quay á mà. Quay chắc hả? Chắc đi quay cái, quay chắc. Chắc này du. À, từng ngoan à? À, từng ngoan pí. Mỗi bắt bếp ăn đồ từng bàn này, mỗi bắt bếp bàn. Khắp thế là tôi với cái chắc lùng điện tẩy, cả có nhang lùng rừng nắng. Bắt đi chính chứ. Nhang lùng rừng nắng này chăng chứ. Cứ mỗi bắt bếp thì mới còn tặng này, khẩn rồi đấy. Cái lùa mình phải chắc, mỗi bắt ăn bàn tự cả. Mỗi bắt bếp thì phải, mỗi bắt bếp thì phải. Bản nàng teng, bản ung teng này, mỗi bắt bếp thì phải quan khẩn một vấn đề. Thì cái nó thấy đâu đấy. Hát thế nó to cái chứ lùng đi tại con nhang rừng rừng bơ. Chăng chứ. Hát thế nó cái chắc lùng tiền tại con nhang rừng rừng bơ. Tính chăng chứ vậy. Bây giờ nó nặng ấy, đưa lâu là buổi tràng qua 10 tuần. Buổi bắt cứ bé kính tình các với bé, ăn đưa như vậy mà. Cứ nó bé thấy đâu mua, cứ chắc. Bé kia nó bông phải, bé bắn cũng gọi bắt bé kính tình các với, ăn đưa nó sẽ dây á. Nó chỉ không nói. Ăn đấy cái nảnh nảnh ấy. Ôi, bắt mình bé bé, đi cái bé thấy đâu. Ôi, đây, khắp kỷ bác, kỷ triệu nó xử lý, tắm mà. Từ tình các với cái nó thấy đâu đấy. Ôi, văn tắc ngọt đi. Cái nó thiết lại. Không 3 triệu, khi hả triệu nó ăn nước mà là bắt nó có miễn đi. Đi cân tắc ngọt á. Đi. Đi cân tắc ngọt sắp tới. Ôi, cái nó thiết lại. Nó thiết đấy, ăn nó thiết đấy. Ăn bàn nó thiết đấy. Mũi bắt tay, mũi bắt men vậy. Mũi cái nó men thấy đâu. Cái nó, cái nó men thấy đâu. Cái áo lông tắm mà râu teng, đi áo lông teng đấy. Mũi bắt men nhìn bây mà. Để ăn đấy còn để mèo. Ai khó đâu nghe gắng. Cái nó men thấy đâu à? Khắc chép có đâu lại không đi đâu, nó men để đi. Ừ. Mẹ Việt Nam năng cho Việt Nam năng tâm. Đất đua căn chẳng dừng bằng căn kiến sủ, cáo sáng mẹ sinh lục lông đương giam cáo số chính phủ thế mong tâm, lông đương giam buôn ba. Sẽ lấy kính ký thứ băng kính ký số, ký không mẹ thăng thử trăng đinh, ký sinh mà mẹ thăng thử trăng đinh, trăng chùa. Ốc chúc mà ai mời mẹ thăng thử trăng chùa, ốc cái mà đi, ốc mà nhận băng đi thế nhận lệ kính ngàn. Băng lệ kính tiến lệ này kính ký thứ băng kính ký số mẹ thăng thử. Trăng đinh đi ốc chúc mà ai cái mà đi nhận băng đi thế nhận lệ hoang giang. Lệ mẹ tắc kêu, mẹ ăn kêu ngàn là mẹ thăng thử trăng đinh ốc chúc mà ai. Ốc cái mà đi biết lăng năng cho biết là năng bông nhận băng đi thế nhận lệ hoang giang, lệ mà đi nhận băng ký số. Thăng thử trăng chùa ốc chúc mà ai cái mà đi sẽ cúc chúc mẹ cúc mẹ. Năm song ai. Mẹ thăm thủ trăng đinh. Ốc chúc mà ai mẹ thăm thủ trăng chùa ốc cái mà đi, ốc mà biết lăng năng cho biết là năng bông số song ai nhận băng thứ thế. Song ai, công nguột, nhị nguột. Vâng, cúc số sẽ lệ kính giang sẽ băng ký số, lệ này kính ký thứ băng ký số. Lục đốc hoàng giang, lục ca ất đang. Mộ Thị Nghiên. Bươn cấu á. Văn tư. Hoa ơn. Ơn bươn cấu. Sáu găng. Sáu chết. Giờ tư. Giờ bươn giờ hơi á. Thế bây giờ tôi đang nói. Là giờ tốt thì được 8 giờ. Quá 9 giờ là quá giờ hội nhá. Lúc mình đồng hồ tờ hồ. Đồng hồ đây con đây. Mà ngò lục ca ất đang ất số mâu thinh niên của một sinh 67. Ơi khi sinh nhân ở sinh nưng tư thế buôn thân sinh nưng nưng đoan buôn bà. Na định nơi tu lượn, na định lượn hắt kim sê lệ khiến giang băng hình tiến, xóa điểm bà sinh cung chứng mẹ óc. Tê lệ này khiến ký thứ băng hình ký số. Hoàng giang lục ca ất đang ất số mâu thinh niên sáng thế bốc pi liên quốc. Tư thế buôn tông buôn tông buôn bà, na định nơi tu lượn, na định lượn hắt kim sê lệ khiến ký thứ băng hình ký số. Mẹ thăm thử óc chúng mà ai óc cái mà được ký cân ngắt thỉnh quay ngay. Nó là quay. Theo thì có tự sinh. Cô hát ăn việc này, cô hát bắn này, bắn này, nó bắn này, nó tang quay cô để, chắc là quay cô để. Bắn này tu. Tu tông này. Đấy, tôi mày sinh này, đấy, nó đấy là thôi, nó có này, có bảo tôi để. Bắn này. Mới mày thăm thầu trăng đến óc chúc mà ai, mày thăm thầu trăng tu óc cay mà được nhận băng tu thế này, đây này, lệ kính ký thứ băng, kính ký số hoang giang lục ca ất đang. Mâu thinh niên của buột. 67, hơi thi sinh nhân. Tư thế buôn thân lương đồng buôn bạ, tư thế cao sang đăng cao số, na định nơi tu lượn, na định lượn hắt kin. Sê lệ khinh na ký thứ băng hình ký số mày thăm thầu trăng đinh vương. Vương tâm, vương đồng buôn, vương số. Thế ký khổ nả bà sinh, ký khổ rinh cung bà đế mày thăm thầu trăng đinh. Thế thông khổ lung tang mày thăm thầu trăng tu, thế thông lang lung chữa song thông ngái mà nhận băng tu thế. Nhân lệ hoang giang. Sót lòng ngài ốc bắc tang mạc khan pia chan mạc cả nhận băng đủ nhận lệ kính ký thứ. Lệ này lệ hoang giang băng hoang ngọ lệ kính ký thứ băng kính ký số lục ca ất đang. Thứ này mẹ thông khổ lung tang thông lang lung trượng hộ lục thứ thế vương tâm đương đồng thế vương số. Thứ thế đích bần đôi đường đồng bần tôi sót lòng ngài mẹ thông thầu trăng đinh ốc chúc mà ai mẹ thông thầu trăng tu ốc cay mà ngựa. Thọ thong ngài ốc mà nhận băng tu thế. Lệ hoang giang. Hăn têng ca hà têng tâu khăn ngài mẹ biết lăng lăng chua. Đi lẩu lăng bấm pá này. Chắc thui này, nó chắc thui nó này. Chính mẹ xích tế liếp hải sinh ma bà xích ca liếp hạ sinh óc mẹ nó hoang giang lục ca ất đang mâu thinh niên. Khổ muột, 67, hơi thi sinh nhân là sinh tư thế cao sang đương an cao số. Tư thế buôn tâm đương đồng buôn bạ, na định nơi tư lượn, na định lượn hắt kin. Tư thế na thiết bang đương an na thiết lệ, khen văn phước được văn đây nhìn của sót hong. Sê lệ khinh tế ký thứ băng hình ký số, ký khổ ná bà sinh tham số. Trăng chùa, tế thông khổ lung tang, mẹ thăm thầu trăng đinh đi thông lang lung trường. Mẹ thăm thầu biết lăng lăng chọa biết nà lăng bấm. Hăn têng ca, hăn têng tâu băng tu thế lệ hoang giang. Lệ khinh ký thứ băng ký số tư này mẹ tế thông khổ lung tang. Mẹ thông lang lung trường hộ lục hức tu thế vương tâm đương đồng, thế vương số. Tu thế tế vui tâm đương đồng vui thủ. Tu thế định nơi tu lượn định lượn hắt kin. Để kin na lung vi phú quý na lung công quốc bí sê lệ khinh giang đa băng hình đinh sát điểm bà sinh công chính mẹ dương. Mẹ này mẹ dương mà, mẹ ngươi vào na. Xin là ăn pi khinh bà thân tu sinh phải khổ phong mẹ vào na. Thăm thầu tu lăng, mẹ thăm thầu trăng đinh nó gì tu lăng đâu. Ồ, mình lọc em cả, khổ xăm sự tu lăng ấy, lá này, tiền làm cả. Thăm thầu trăng đinh trăng tu nó gì mẹ tu lăng tơ. Đi bay khinh bay mẹ tơ, hát cái cả mình khổ mẹ thăm, mẹ xích để liếp hải á, thế thăm khổ mẹ xích, mẹ thăm thầu trăng đinh trăng tu này, nó gì mẹ tu lăng tơ. Mẹ thăm thầu chùa, căng cả. Trăng chùa. Trăng chùa. Nhận nha. Nhận nha. Mày tăng quên mình mày nhận đó ba. Hả? Thế người của mẹ này ngồi bên này đâu, tôi em công với bên ngồi, quan công này mình tu nhân tu tâm này nè. Mẹ xích cá liếp hải này mình đi tu thì đắc quả, mình cái này cái quốc câu thứ ba đây. Cái này đâu cô tôi sang mẹ sinh mẹ thăm thầu này ngồi quốc câu răng hộ thông tu thể hộ sự đương gian. Khỏi số để trao đâu, khỏi nè. Phần này bơ. Mình nhận chẳng đảy bơ, mình nhận nó đảy này, cái lệ khinh ký thứ băng ký số với hoang giang lục ca ất đang mâu thinh niên nha. Sán hốc pi liên quốc nha. Tu thế buôn tâm đương đan buôn bạ, nó định nơi tu lượn này. Nhưng mà nó ta lệ thế tán, nó ta lệ thế tai. Mà tên người của mẹ thăm thầu trăng. Chắng đing đi thông khổ lung tang. Tham thủ chắng đing đi thông lăng lung chượng. Nè kin ná lung đi phu kin ná lung công. Ná lung thu mẹ chượng, ná lung công mẹ chượng mơ, nè mẹ chượng nè mơ. Ná sư mẹ sinh ốc đơ, ốc không phải khổ. Mẹ sinh mai á, khổ mẹ dưỡng nè. Khổ bát này, khổ song mẹ đấy. Nói với mẹ, ná reng mơ. Xin nói với mẹ, ná khổ tu sinh, ná reng mơ. Ăn bố ăn cá này chứ này. Mẹ là xích đế liệp hại sinh ma, bà xích ca liệp hại sinh ốc, sinh lũ lưng tự thể hoàng ngang lũ ca ớt nàng. Mụ thìn niên 36 pi liên khuốp, 36 khuốp liên pi tư thể buôn thân nương đông buôn bà, ná đinh nơi tư ruột, ná đinh ruột hắt kin. Tư nè mẹ tham thấu tê, thông khổ lung tang, thông lang lung chượng. Để kin ná lung vi phúc vi, ná lung công, ná lung thu mẹ chượng, ná lung công mẹ dưỡng. Tôi chua căn chàng, tôi phẳng căn kin. Liên nương bắt không? Tắc lâu lung mẹ tham thấu chắng đinh hả? Thông khổ lung tang mẹ tham thấu chắng đinh, thông lang lung chượng. Tôi chua căn chàng, tôi phẳng căn kin, kin người phủ cái co, phủ cái châu, lâu cái phiền. Phủ bất mau thảo bất luông, đại lệ song phu, mu liên lạc bắc, mu liên cang, mu liên linh. Nhất đi sam khổ mẹ tham thấu, thông khổ lung tang, thông lang lung chượng, thì tôi khổ sổ bà sinh. Tôi khổ bươn bà đế văn con ở mẹ xích đế liệp hại sinh ma. Qua câu thứ ba, câu này à. Dụ tư thế buôn tâm rương luân buôn bà. Ná vượng thân tư thể, ná vượng số rương gian. Sam khổ mẹ tham thấu, chắng đinh, thông khổ lung tang, thông lang lung chượng. Để qua câu thứ tư hộ thân tư thể hộ số rương gian. Hắt kin mẹ thông nhan tô kê để vui vẻ mà lăng, thông nhan mãi mãi, sáu song hai mẹ khay pắc cả áp pắc vui. Để qua câu thứ tư, mẹ khay pắc cả áp pắc vui, hộ thân tư thể hộ số rương gian, mẹ khay pắc cả áp pắc vui, để kin ná lung vi phú quý, ná lung công, ná lung thu mẹ chượng, ná lung công mẹ dưỡng. Sáu song hai mẹ tham thấu khay pắc cả. Qua câu thứ tư, tê hộ thân tư thể hộ số rương gian. Hắt kin đảy thông nhan tô kê đảy vui vẻ mà lăng tâm. Thông nhan mãi mãi, mẹ khay pắc cả áp pắc vui để kin lục ná lung vi phú quý, ná lung công, ná lung thu mẹ chượng, ná lung công mẹ dưỡng, mẹ khay pắc cả áp pắc vui sáu song hai. Qua câu thứ tư, tôi câu số bà sinh câu bươn bà nê. Câu này thứ tư này hộ thân tư thể hộ số rương gian, hắt kin thông nhan tô kê để vui vẻ mà lăng. Mẹ khay pắc cả áp pắc vui để kin ná lung vi sáu song hai. Hay là qua câu thứ năm. Mẹ khay pắc cả áp pắc vui, câu này hộ thân tư thể hộ số rương gian. Mẹ khay pắc cả áp pắc vui năm sáu song hai. Câu này khoăm ngai pê mẹ tắc keo, khoăm ngai ná păn pê, sam khổ mẹ tham thấu chắng đinh, thông khổ lung tang, mẹ tham thấu thông lang lung chượng, thì tôi câu số bà sinh. Ngăn con sinh lung tư thể, qua câu thứ ba. Câu này ná hộ thân tư thể, ná hộ số rương gian, tư thể buôn tâm rương gian buôn bà, ná đinh nơi tư đường, ná đinh đường hắt kin tê. Tôi câu thứ năm hử, lục dụ tư thể tê vượng tâm rương đông, tê vượng số, mẹ khay pắc cả áp pắc vui để kin ná lung vi. Cốc số so đuôi mẹ tham thấu chắng đinh thông khổ lung tang lang lung chượng, đi qua câu thứ năm khay pắc cả áp pắc vui, vượng thân tư thể. Để ăn à. Qua câu thứ năm vượng số rương gian, hắt kin thông nhan tô kê để vui vẻ mà lăng, thông nhan mãi mãi. Qua câu thứ năm. Vẫn còn câu thứ ba. Thứ ba, 30 phần thi ạ. 30 phần thi về, khó lắm. Qua câu thứ năm á, vấn đề qua câu thứ năm. Mẹ kin ná lung vi phú quý, ná lung công, mẹ khay pắc cả áp pắc vui. Qua câu này câu thứ năm, câu này câu mạy mị. Hắt kin thiên lý khôn ngoan, hắt kin thông nhan mãi mãi. Mẹ kin ná lung vi phú quý, ná lung công nghệ, đỡ khỏi nôi. Rồi sao ăn này cái quan trọng con này. Nhớ là khổ cái mẹ này nè. Qua câu thứ năm mà, câu này cũng vượt rồi. Mẹ tham thấu mắn khay pắc cả áp pắc vui. Mắn thông khổ lung tang lung, thông lang lung chượng, mắn trách nhiệm mắn nè, mắn nè. Mắn sự ngại, gà tôi mẹ sự ngại lại, người gà là tôi đấy này. Mẹ vượng em mình thì sống khổ lông tang, sống lang lông trường, đâu cứ thể vượng thân, vượng đồng, vượng số, bắn này. Để kính nó lung vi phú vi nó lung công. Nó lung thu mẹ trường, nó lung công mẹ trường. Cả mà này mình jing lông com, jing cả, cũng có câu thứ năm, có câu thứ tư mà nó thứ y tới. Việt Nam năng chọ Việt Nam năng bun mu mắc sinh khắp mỗi cái mắc tin mai mỗi biển khắp Phật tin ba tòa ba cử sinh đứng cung ba đế mẹ trong ba măn đầu kết cầu măn vay. Ốc bắc tang mắc khan bê chan mắc cả sự mẹ thăm thấu chăng linh sinh ma ma thăm thấu chăng tu sinh ốc. Mẹ nóc hoang lang lục ca ớt đang ớt phò khay bắc ca áp bắc phối nam trong ai. Đại đệ mà giang đại pang thúc y nam trong ai. Mẹ thăm thấu chăng linh sinh ma ma thăm thấu chăng tu sinh ốc. Mẹ nóc hoang lang lục ca ớt đang ớt phò nam trong ai. Chăng mẹ tới. Hay là mẹ cứ chung sinh ma, mẹ cứ chung sinh ốc, mẹ nóc hoang lang lục ca ớt đang ớt số nam trong ai. Mẹ ốc bắc tang mắc khan bê chan mắc cả đại lệ mà giang đại pang thúc y. Sư mẹ cứ chung sinh ma, mẹ cứ chung sa chăng linh sinh ốc, mẹ nóc hoang lang lục ca ớt đang ớt phò nam trong ai. Không ai biết lăng lăng chua. Mẹ cứ chung này. Biết lăng lăng chua, biết na năng bom nằm đứng cưới bưng pác đứng triệt thọc lai. Kinh ai cái miêu kinh ngủ thông minh liền. Tới sinh ma, bà tới sinh ốc, mẹ nóc đăng lang, tham năng tham số. Lang kinh lang bà ngọ. Tới sinh ma, bà tới sinh ốc, sư mẹ thăm thấu chăng linh sinh ma, bà thăm thấu chăng linh sinh ốc. Nóc đăng lang, tham năng tham số, nhập hoang lang kinh lang bà ngọ, nam long nữ long. Mẹ thăm thấu sinh ma, bà thăm thấu sinh ốc, mẹ nóc đăng lang, tham năng tham số, nhập hoang lang kinh ốc, không ai biết lăng năng chua. Đi lò lông mông pang. Biết na năng bom ta chua kăn chăng sinh phang kăn kin nè, na kăn kin kăn ngoi, na kăn ngoi kăn du. Kin chay hương bom che bom nô kộ che thương, kin ta hương bom ham ha chua ham lom. Sinh ma bà tới sinh ốc, nóc ca hoang lang lục ca ớt nhị lang. Mẹ sik để li phải sinh ma, tôi bằng quyêng, mẹ sik ca li phải sinh ốc. Mẹ sik để li phải sinh ma, bà sik ca li phải sinh ốc, mẹ nóc hoang lang lục ca nhị lang. Ốc chúc ma ai, ốc cay ma rự, song ai khay pắc cả áp pắc ôi. Mẹ sik để li phải sinh ma, bà sik ca li phải sinh ốc, mẹ nóc hoang lang. Ca ớt đang ớt số, ca nhị lang. Khay pắc cả áp pắc phuôi, biết lăng năng chua, mẹ sik ca li phải, biết na năng bom. Cho song ai khay pắc cả áp pắc phuôi. Kin chay hương bom che bom nô kộ che thương. Tham theng ca ha theng tâu so song ai mẹ khay pắc cả, song ai mẹ áp pắc phuôi. Sik để li phải sinh ma, bà sik ca li phải sinh ốc, mẹ nóc hoang lang lục ca nhị lang. Nam so song ai. Mẹ tới ấy, hay là mẹ sik để chăng linh sinh ma, bà sik ca chăng chua sinh ốc. Nóc hoang lang lục ca nhị lang nhị phò nam song ai. Hãy đi sai păng nặc sai mư so song ai mẹ. Sik để chăng linh ốc, ốc túc ma ai cay ma rửa khay pắc cả song ai đi sai. Hãy chính mẹ sik để li phải sinh ma, chính bà sik ca li phải sinh ốc, mẹ nóc hoang lang lục ca nhị lang. Song ai khay pắc cả áp pắc phuôi. Để mẹ tắc keo khăm nà păn pe binh mạ mười cân mười lạ quên nà lạ tên. Mẹ dứt thông đa măn nâu tết cầu ngàn vây ốc bắc tang mạ khan bê chan mạ cả. Mẹ lệ mạ răng mẹ pang mạ thúc y mẹ khay pắc cả áp pắc phuôi. Chính mẹ sik để li phải sinh ma, chính bà sik ca li phải sinh ốc. Mẹ nóc hoang lang lục ca nhị lang năm nhị số. Khay pắc cả áp pắc phuôi so song ai. Hãy pe mẹ tắc keo khăm nà păn pe nam mẹ nư thông. Khay pắc cả áp pắc phuôi. Đại lệ mà giang đại pang mạ tiên. Song ai mẹ biết lăng năng chua biết na năng bom. Biết năng bom nô mà nè. Kin chay hương bom che bom nô kộ che thương kộ sa tách đừng đừng sa đừng đừng đôi. Mẹ tới sinh ma, bà tới sinh ốc, mẹ tới sinh lục lung mẹ nóc, hoang lang lục ca sam đang lục ca ớt đang à. Lục ca ớt đang ớt số thế à, của tu sinh thế à, không thấy ớt thế à, bằng à, nè nè. Không thấy sam nè. Mà Việt. Tại sao nhưng mà là mình ốc tu thống nhất rồi, phải ông thống nhất dây của tu chính nào mình tại sao đấy rồi. Nó tu mình tự tu đắm rồi sinh đấy ấy, nhưng mà tu sinh là mình ốc ngắm ốc thấy ất rồi, trong thấy ất. Ừ, mình thấy ất rồi. Tai nó cũng quên cái này. Chứ mê thăm thấu sinh ma, ba thăm thấu trăng đinh sinh ốc, mày nóc hoang giang lục ca ất đang. Bióc lùm co wa lùm cang mày khay pắc ca, pắc quê sao phong ai mày thăm thấu sinh ma. Phong ma ní mày kê mình nè. Phong ai mày Việt lăng năng qua Việt Nam năng bom. Phong mày thăm thấu mà mình buộc nè. Ní năng bom pang mày. Mẹ kin ta hương bom ma ma cho am long đấy chu kăn chăm ta phang kăn kin na kăn kin kăn ngồi na kăn ngồi kăn kin. Quắt chu kin phi phải quay chu kin. Tôi bang à, ơn này ăn pi sông ăn bươn mắn nè. Ăn pi sông ăn bươn yang khay trường khó đấy bác. Khó mẹ. Na bơ một quay mình na nữa. Na khó trường khó lại. Na cũng khó đấy. Ăn pi thế sông ăn bươn nè, mà ăn pi thiên tuất sông à, chúng bươn cũ. Ăn xương sông mà những xương mà. Kỳ văn á, văn mới nhang cây. Văn sông mà trường khó đấy, ấy phần năm. Có một phần ăn. Có mẹo rau sông. Pi rau ở thế chính bươn mẹo. Đấy cái ngay nhang say sắm đi Thái ấy. Thì lấy pi ấy, cái ai quần lắm. Mà cái bệnh nhân mẹ chùa, không nuôi trường của chùa, bây giờ phải bệnh nhân của chùa chăng rèn nó, bọn là ti kiểm phá lắm, ti chú mưa lắm. Nè, một con công chúa áo lục trai là mà na, mẹ tái đó nó đảng áo mà theo lao, bọn cái đi năm bệnh nhân đi sắp sửa mình theo thu mưa lắm, nó bệnh nhân đó lắm. Thì năm bệnh nhân chùa là mình theo thu mưa lắm.